2 Samuel bung 16, chang 1. David chun molvom akhokal jep phat in, Mephibosheth, sohpa Ziba akitipan ana lamto sanga ni apoh toh kikan topsa cheh ahin puiyin, changlhah lhon 200 toh, lepi theiga boh 100 toh, nipi lai theiga 100 jen toh, chule lengpi tui savun peng dimset khat ahin pohsah e. Hichun David lengpan jong adongin Ziba jah a chun, ipi dinga thil hijatpi hi nahin poh hitam, atile Ziban jong chun adonbut in, sangan teni hi lengpa insung mite touna ding ahin, changlhah le nipi theiga hi sepai teni ding ahi. Chuteng le lengpi tui hi gamthip laiya dangchah a lhasam ho don ding ahi, ati. Chuphat in David lengpan jong adong pai kit in, napu chapa chu hoiya ba um hitam, atia ahile Ziban lengpa jah a aseitan, vetan, ama chu tuni geiyin Jerusalem a um jing nalaiye, ijeh inem itile aman kineppi in aseiye, tunia hi Israel insung miten kapa lenggam chu einungpeh diu ahi, tin agele, ati. Chuin Ziba jah a chun lengpan aseiyin, ven, Mephibosheth thil le nei jouse chu abonchan tua hi nang chan ding ahitai, atipeh e. Chutah chun Ziban jong aseipai jingin, keiman nang kajabol nahi, neimu chanin kachunga lunglhai jing jingin kapu lengpa, ati. Chuin Bahurim kho ahin phah phat in Saul inkote sunga mi pasal khat ahung potdoh in, ama hi amin Shimei ahin, Gera chapa ahi. Ahung potdoh pumpum in ahung hanghang jingin agao sapsap jing tai. Chujongle ama hin song alan David jong chu asep in, David lengpa sohte jong chu asep jinge. Chule ajet avei a mipi aboncha akigol uvin, mihat jouse akigol soh kei uvin ahi, agao sap pumpum in Shimei chun aseiyin, chemang loiyin, chemnang loiyin, nang thisan sohat mi panna beipa, tua ama khela leng nachan lo Saul insung mite thisan phu chu abonchan Pakai in nachunga lahen. Hitia hi Pakai lenggam jong chu nachapa Absalom khut a apehdoh ahitai. Kivetan, nachunga nangma thahna ding ahung lhung tai, ajeh chu nang hi thisan sohat mi nahi, ati. Chuphat in Zeruiah chapa Abisai chun lengpa jah a aseiyin, ipi dinga hiche ui thisa hin kapu lengpa hitia agaosap ham? Neisol in lang alu kalange, atile lengpan aphoh in, nangho i kalo ding nahiuvam? Nangho Zeruiah chapate, Pakai in ahia ajah a aseipeh khu gaosap in, ati. Hijongle koiham ibola nang hiche nasei ham, tia aphoh ngam ding chu, ati. Chujongle David chun Abisai le asohte jouse henga aseiyin, vetan, keima chapa mongmong in bontha dinga eihol ahile, hiche Benjamin phunga mipa hin iti abol da thei ding ham? Don tauvin, gaosap sah jing tauvin, ajeh chu Pakai in aseipeh hithei tah ahi, ijem in tile Pakai in kagenthei hesohna hi eivetpeh in, tunia eigaosapna jeh a Pakai in keima dinga thilpha eibolpeh thei joh ding ahi, ati. Hijeh chun David le amite chu lampia ache thim tauvin, Shimei jong chu David chutoh kigalmu peh in, thinglhang juijui a ache peh in, agao sapsap jinge. Amaho chun David chu sungin jong asep uvin, chule leivui in jong athekhum uvin, jiuvin ahi. Chujongin David lengpa le alhonpi miho chun abonchauvin thachol tah in Jordan vadung ahung lhauvin ahi. Jordan vadunga chun David jong athachol akido kit tai. Absalom le amite, Israel mite chu Jerusalem ahung uvin, Ahithophel kitipa chu Absalom ahin lhonpin, chuin David golpa Arch mi Husai chun Absalom henga chun ahungin, Husai hin, hingin lengpa, lengpa hingsot in, tin asam tai. Chutah chun Absalom jong chun Husai jah a aseiyin, hiche hi nagolpa nakhohsahna hijong, ipi dinga nangma nagolpa toh kilhona nache lou ham, tin adong tai. Ahin Husai chun Absalom jah a aseiyin, ahipoi, koi koi hijongle, Pakai le hiche mite, Israel miten abonchauvin alhendoh penpen chu kei jong ama chu kahi jinge, ama chu kei toh keima kalhat khom jing ding ahi bouve. Chujongle keiman koi dang kin kabol ding ham? Lengpa chapa kin bol a kapan teitei ding hilou ham? Keiman napa kin kana bol bang banga tua hi nangma kin kabol ding ahi, ati tai. Absalom chun Ahithophel adongin, nalunggel timin ipi ibol diu hitam, atile Ahithophel jong chun Absalom jah a aseipeh in, napa in ngah dinga adalhah athaikem ho henga khun galut inlang galutpin, chutile Israel pumpin nangma hi napa douma lama kisa nahitai tia ajahdoh uvin tin, chutah le nang toh kikhut jop chengse atha hatdoh cheh ding ahi, atipeh e. Hijeh chun mihon Absalom dingin insunga ponbuh asonpeh uvin, chuin Absalom chun Israel mi pumpi mitmu laitah a apa thaikem ho henga alut jengin aluppi tan ahi. Hiche lai hin Ahithophel kitipa mi athumo pou chu Pathen henga phun kisan tabang bang ana hi. Hitobang cheh a hi David le Absalom jong chu Ahithophel lunggel thumop hi ana gel cheh lhon ahi. Husai chun Ahithophel lunggel atetlhah. Bung 17 chang 1. Ahithophel kitipa chun aseibe nalai in Absalom jah a chun, sepai 14,000 ni jen neilhen dohsah inlang kipat uving ting, tujan maman David nungdel pai inge. Keiman David chu thachol pettah a kadelkhum jing ding, alung kasuhdoipeh a kichatah a kaumsah ding, chuteng le apanpi miho jouse jong jammang sohkei ding ahi. Chutah le lengpa changseh bou katha ding ahitai. Mipi vang chu abonchan kahin puilut ding, mouthah kichenpi ding pa henga hung kipuilut banga a in lama kahin puilut ding ahiuve. Nangman mi khat seh bou tha dinga nahol ahin, chuteng le mipi vang chun lungmong tah a um ding ahitai, ati. Athusei hi Absalom jong chu alung alhai peh jingin Israel upate jong abonchauvin alung alhai sehsuh hel tauve tan ahi. Chuphat in Absalom chun aseiyin, Arch mi Husai jong gakou tem uvin, aman ipi asei mong mong ham ngai u hite, ati. Husai chun Absalom henga akoulut phat uvin Absalom chun Husai jah a aseiyin, Ahithophel kitipa hin hitobang bang thu ana seitan, aman eihil nau bang banga hi ibol jing diu hia, hita ahiloule nangma nasei ding hintem, hinte, ati. Hijeh chun Husai jong chun Absalom jah a aseipeh in, tuchung Ahithophel lunggel amitlhana hi thilpha bol ahipoi, ati tai. Husai chun aseibe kit nalai in, napa ahin, amite ahiuvin, mihat ahin, ti nangin nahetsah ahi, chujongle amaho hi akiphin lunghangsa ahiuvin, gamlah a nou kilah pet savompi tobang ahiuve. Hiche tilou jong hi napa chu galbol themtah mi ahi kit e. Hijeh chun ama hi mipi toh gihkhom lou hel ding ahi, vetan, tu jingin jong ama hi achangseh a, kakuh dung khat a kisel ham, ahiloule mun dang khat a kisel ahibouve, kisatna mi chu athia hung um mong jongle amasa chu aja pha jousen asei ding hetsah chu Absalom nungjui asepaite hijat athitai tia bou asei ding ahi. Chuteng le galhang mihon alungput sakei bah kai, kai lungput tobang jing ho jong chu akicha hung lunglha lop diu ahi, ajeh chu napa chu mihat tah ahin, apanpi miho jong galhang jing ahiuve, ti hi Israel pumpin ahet ahi. Hijongle keiman lunggel vang hile Israel pumpi hi Dan gama pat Beersheba gei nakoma kikhom soh kei hen lang, twikhanglen panga nel dijat aphah teng ule nangma tha natahsan galmu a pang le chu kati ahi, pang le kati ahi. Chule chuti hen lang hile, hiche hile mun khat a eihon David chu akimudohna theipen a chu achunga ichuh cheh uva, tola daitwi alhah bang banga achunga ikibuh lhah cheh diu. Chunga ikibuh lhah cheh uva, tola daitwi athah bang banga achunga ikibuh lhah cheh diu, ama ahin apanpi ho, amiho jouse puma khat a khat jeng cha jong khen neilou hel a idelpha jeng diu ahi. Ijeh inem itile David chu khosung dung khat a jamlut jongle Israel pumpin khao kipat soh kei intin, akhopi chu kikai mang hel intin, sunghal si khat geiya jong kidalha lou ding ahi. Vaihom lang kikai mang soh het soh ding ahi, ati. Chuphat in Absalom le Israel mipiten abonchauvin aseiyuvin, Arch mi Husai lunggel hi Ahithophel lunggel sangin aphajo e atitai. Ijeh inem itile Pakai in Absalom chunga thilse asosah nom jeh a, Ahithophel lunggel phatah chu suhlhah ding agot ahi bouve. Chuphat in Husai chun thempu teni Zadok le Abiathar henga aseipeh in, hitobang hin chule hiti hin Ahithophel chun Absalom le Israel upate ahilchah tai. Hichun keiman jong hitobang hin kahil gu kit in ahi. Hijeh chun tun mi sol loi lhon in lang David jah a gasei lhon in, tujan hi gamthip noiya palmun dunga ana gih hih be in, iti jongle ana galkai pai teitei in, achuti louva ahile lengpa David le akilhonpi mite abonchauva min athagam hel diu ahitai, ti gasei lhon tan ati. Jonathan le Ahimaaz chun En-rogel muna chu angah jingji lhon a, Suh numei khat chia amani chu thu agapeh ji, chuteng le amani chepai kit ji lhon a, David lengpa agaseipeh jiji lhon ahi. Ijeh inem itile amani hi khopi sung ahung lut ji lhon hi koimachan amu lou hel ding dol ahi. Ahin gollhang khat chun amani hi amudoh tan, achen Absalom jah a agasei tai. Hijeh chun amani jong kin loi tah in achemang loi lhon in, Bahurim khoa pasal khat insunga ahung lut lhon in ahile, amapa hin a in vela chu twikul khat anei e. Hijeh chun amani jong chu twikul sunga chun alut lhon in akisel lhon tai. Numei khat hin twikul kam sinna ding alan akama chun aphan chule achunga chun chang apho khum a ahile, imacha aum lam akihedoh tapon ahi. Absalom sepaite chu hiche in muna numeinu henga ahung phat uvin amahon chun, Ahimaaz le Jonathan chu hoilama um lhon ham tia adoh uva ahile, numeinu jong ajah a aseipeh in, amani chu twi dunga khu galkai lhon tamen, atipeh e. Amaho chun agahol uvin, amaho chu tave hi ache phat uvin Ahimaaz le Jonathan chu twikul sunga lhon in ahung lhon in achepai lhon in David lengpa agaseipeh lhon tan ahi. Amani hi David jah a asei lhon in, kipatdoh loi in lang twikul galkai loi jing in, ajeh chu hitobang bang hi Ahithophel chun nangni dounan gel phalou lou mi ahitai agati lhon e. Chuphat in David jong akipatdoh paipai in ama lhonpi mipi ho chutoh akilhon in Jordan vadung galkai tave. Khovah lhah phat in Jordan vadung galkai lou lai khat chu jong ana um tapouve. Ahithophel hi athumop koima alahpeh lou amudoh phat chun sangan chunga atouna akiphan, akhoppi lama, a in lama achetai. Chuin ama a in lou agol toh suhkei in, chujouvin ama le ama akikhai in athitai. Chuin mihon ama hi apa lhankhuh mama avui tauve.